Mika. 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 Fatalité, en 6 lettres. Fatalité en 6 lettres. Destin. Destin. Ouais, c'est ça. Merci. Merci. Messieurs, veuillez me suivre. Quel est votre nom ? On n'en a pas, monsieur. Combat de coq devant Célio, influencé par le vide, je prends des photos. Y'a un peu trop de gel, j'étouffe, ils sniffent du sel, je tousse. C'est des livres qu'il leur faudrait, ça leur apprendrait à se taire. Ou des grandes baffes toute la journée, avec les deux genoux à terre. J'aurais envie de dire que Star Wars c'est peut-être mieux que leur combat de bif, parce qu'au moins y'a des étincelles, parce qu'elles regardent, même elles. Ça pue l'hormone des bivins d'hommes, ça pue le chien, ça ressemble à l'homme. Ça tue le beau, ça ronge les os, ça a le goût du McDo. Va te jeter à la mer. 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 Va te jeter lampadaire. Cours, mort, attaque, meurs. Attaque, mort, cours, meurs. Cours, mort, attaque, meurs. Attaque, mort. Cours, meurs, brûle de désir, viol collectif, sinistre comme une fin de manif. Petite gazelle entre les lions, je te souhaite de prendre ta démission avant de crever en HD sur un périscope. Love baby. Ah, t'inquiète, hein. On fera mieux la prochaine fois. Mika. On peut pas continuer à avancer comme ça. En tandem ? Non. Sans un nom de groupe. Ouais, t'as raison. On aura l'air moins cool. Ça fera plus pro. Elle a pas de nom, elle m'appelle au comptoir, cheval et soir. J'ai pas l'ambition de raconter des histoires. Chevalier de soir, chevalier de car. C'est pas très rock ça. Thank you.
trouves pas qu'elle nous ressemble à moitié? Toute seule, là. On sait pas où elle va. Ça vous dit d'aller boire un petit coup? Je connais un bar qui est ouvert dans le coin. Oh bah ouais. Pourquoi pas? Rien, messieurs. Êtes-vous à moi? Ce sont tous des blasés de la vie. Fais soif, non? Tu nous en remets trois, s'il te plaît, ma Jocelyne? Messieurs, à votre belle poésie. Faites, il se nomme comment votre groupe? Gondoline. Moi c'est Joe. Vous roulez seul ou en bande? Bah, en tandem. Qui c'est qui va s'occuper de la petite tortue pendant la tournée? Hmm?
Chevalier du soir, chevalier du soir. Ça gaze ? Il n'est plus vraiment très chaud de la faire cette tournée. Ouais, juste laisse tomber, on voulait juste jouer dans la cave cet après-midi. Et puis on est à sec d'inspiration alors. Mais c'est super ça les gars. Le doute, ça va avec la création. J'avais prévu le coup. Hein ? Venez avec moi. Et voilà pour stimuler l'écriture. Les gars, aujourd'hui, c'est super important, d'accord? Aujourd'hui, c'est un public différent. Ah ouais, c'est... Voilà. Vous comprenez? Faut y aller, hein? Casse. Je vais être clair, les gars, je veux pas me planter. Je vous fais confiance. Ok, vous avez vos textes. C'est bon. Pensez-y. Allez les gars, on y va. Ah bah tu joues ou tu joues pas? Tu sais que tu commences à me les briser avec tes airs de chien battu. Arrête. Tu veux? Si tu veux, on arrête. De toute façon, on ne fait que ça, arrêter. On a arrêté de jouer de la zik parce que
ça te faisait pleurer. On a arrêté le Jet 27 pour du Ricard parce que tu avais des aigreurs d'estomac. On a arrêté les soirées lasagne parce que monsieur avait le cafard le jeudi soir. Tu veux aussi qu'on arrête de vivre, peut-être, non? Ce serait peut-être mieux. Mais t'es vraiment con. T'es vraiment con. Je vais quitter la table si ça continue avec ces idées noires, là. J'ai froid. Bonsoir. Mesdames, messieurs, ce morceau est un hommage au désespoir. Avant la fin du monde, même pas envie de pleurer. J'étais en pleine discussion avec mon chien. C'est juste toi qui me fais chialer. Un jour avant la fin du monde, c'est mon univers qui s'est fini. C'était juste toi qui es parti. J'ai passé ma vie à déprimer. Une heure avant la fin du monde, j'hésitais encore entre frier ses fers, ces cons, ces petits problèmes qui nous embourbent l'esprit, qui jouent avec nos nerfs, qui nous charrient. Deux jours avant la fin du monde, j'avais peur d'aimer à nouveau, j'avais peur de me sentir bien, c'est fou ce que nous fait faire l'ego. On s'en brûle la peau, on s'en crame le cerveau. 5 minutes avant la fin du monde, j'essayais de faire des projets, des trucs qui changeraient ma vie, comme une envie de folie. La fin du monde a commencé au moment où je suis né. Tous les jours pour moi, je m'en fous de ton invitation. Va te cracher sur les genoux et envoie une photo. Je pourrais enfin dire que j'ai des amis qui font la fête à 8h du matin. À 8h du matin. Je vais me permettre d'aller t'inviter à danser, même si je sais pas danser. Je vais t'embrasser sans te demander, comme dans les films qui font rêver.
Je vais arrêter d'oublier de vivre et peut-être même ouvrir des livres. Fini les consensus, fini les cons qui sucent. Je vais me gaver comme un poulet en batterie. Arrêter de squatter mon lit, ce sera immense, plus beau que la France. Y'aura du vice, feu d'artifice. 30 secondes, 5 minutes, 2 heures, 4 ans, 3 jours, une demi-heure. La fin du monde a commencé.